Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom phooj tsoom ywg nawb. Hnub no rov qab tuaj txog rau ntawm lub zos Nab Mab Daus na. Tus txiv ntxawm nkawd kuj ua ib phaum zaub qhwv tag ces nkawd kuj los ua ib phaum zaub xiav los yog peb lus Hmoob hu tias zaub nkauj fa, los ib txhia kuj hais tias zaub ceg ntev na, hu yam twg los yeej yog tag nrho na. Kuv yuav coj peb los saib na, zoo tiag tiag zaub. Lub tiam no ces a xij ua zaub ces txiv ntxawm lawv muaj nyiaj nyob lub tiaj zaub ntawm no, qhov no puag pem, cas puag pem ces ua tej zaub ho ib txhia. Ntawm no yog tab tom muab zaub rho tas yuav npauj zaub thiab na, los xyov yog twb cog rau hauv tag. Cov zaub xiav no ntau tiag tiag, zaub mas ntxim qab tshaj plaws tsoom phooj ywg. Qab tiag tiag, xyov ib muaj ntshe 12 lus ntshe kim heev, ib nab ntshe kim heev li na. Tau tiag tiag mus tom ub li. Qhov no puag pem los yog tag nrho lawm. Ua zaub li ua zaub xwb. Li ntawd xwb na tsoom phooj tsoom ywg ne, tsaus ntuj thiab kuv los dhau kev ces kuv maj mus tsev thiab ces kuv thaij li no rau peb sawv daws tau saib na. Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho kuv tsoom phooj tsoom ywg los yog cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam sawv daws na. Hnub no kuj yog ib hnub uas sov thiab sab tshaj plaws li na. Kuv yog ib tug neeg nyiam nyiam nyuj ces cab nyuj tuaj mus noj zaub ntawm hav liaj no na. Tsam no nruab ntxoov ntxoo los twb yog ntaug lawm thiab. Peb nyob rau toj siab ces peb ua liaj ces rau tej lub kab ti ti li no xwb na. Qhov no rau puag nrad ces yog liaj li liaj xwb na, tab sis lub no yog, qhov kuv sawv ntawm no yog peb lub na, tab sis mas tau peb xyoo no peb tsis ua ces kuj ciaj hav nyom, hav nyab xaiv no tas, tej toj roob pem no. Cov niam txiv kwv tij neej tsa los yog cov pej xeem nyob hauv lub zos Lam Tsib no muab ua luaj teb los yog npaj cog zaub nyuj tas li no li na. Sab pem no yog txiv ntxawm li na, ho los rau lub nyuam roob me me, nej pom tab tom hlawv hlawv ncho pa mus rau cov cig cig pem yog kuv txiv peb li na yom. Yog li no npaj saib seb ntuj nag nqis tag nrho peb cog zaub nyuj, cov zaub nyuj no lawv hu hais tias zaub nyuj lus xij na yom, seb cov zaub nyuj no puas mos li cas na, cov phooj cov ywg na. Kho siab tshaj plaws na. Thaum tuaj xov tooj no ces twb xav hais kwv txhiaj xwb na, yog txawj txawj kwv txhiaj li Maiv Vwj lawm ces ntshe twb hais kwv txhiaj na, tab sis mas tsis txawj thiab ces tsis pom qab hais xwb na, kho siab tas zog li. Li ntawd ua tsaug ntau nej txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nej cov caum kuv thiab na, nej pab txhawb nqa kuv mus ntxiv thiab yom.